Keso ta nanglang bang avelo. Kithi mo ne ke. Keso ta nanglang bang avelo. Kithi tang nang nangtin thukok lo ne pilo ne. Aphrang phrang chelang rap pera jirpo atum anta chetong thik le lo ne, ma chingmoi tong chingmoi lam. Mai pirthe ta ne nuvet lo ma la ho. Kecho kejun ason ta ave apot. Me kejang mesi an chepangkrang rong matik lo pini ani lo. Sarpi la nangphan tar nang lok tha banai nang mudi di. Nang sutha. Nang ti voi tha ne nangphan la le lang ejoi nangtung ji ma. Pachilur tur ting ma sarbura. Keso ta nanglangji an ke nanglang lap lo, ko-an si nangkelang le lang, ne bidi jutkok lo ne ta. Ha thi re chibok lo. Sarpi, nang ne kethi si kechori ke di. Mo nang ne thilo te. Ko-an si nang ta nang nuvet kedo kethak kereng me ma chinipo. Ne thilot lang. Apor en elo ne. Thinon pu pite kopisi pu lang. Longle philang do-an nangphan si paloi pilap lo. Non ne osomar atum konat lo kedo lang ke. Do thai mat se avelo. Pai, pai, biskut lagi. Nilo hari ha, pulo hoi ho. Popo, popo. Lake nangpai ta kalilo. Nangpinu lo lake. Ne keso ti voi thor ne pen phan ngan thilot noi pu na ta hai ke. Keso ning lang ani adik kangtang. Arje dana ra rena. Ko ne phutang long tangka sika pho do. Chonam pon raji da mai da pu da. Sika pho ni kopilo long po ke. Long long lege nang nangchinidunde lo. Da. La nangpai ke hi ateng lo. Kanghon avelo, kangjinso avelo. Thilot noi. The next day. Ui, ui, ui. Ahem atovar le inghan ke-ongpo ma jo. Dong bong athai ve. Abang dak kedo ne kave ne ho aning ta. Oneng, nang bang do ma? Oneng. Do. O, ning bujo. Nangpen oneng. Ini, hem pen ne. Dovik vik de ong si nang long anang kecho. Ning, kang ni polo nang de. Oh, oh. Ne. Oh, oh, ne. Oh, birta mesen lang bo ne. Mesen lang ne. Kalang na. Pini asai do ma neng, kai bang bi pini bang. Ini neng thang asai ta vin, soda hem do ong si nang long anang jui rai. Uhu chinam ta ne kopi an se nang hem atovar ke inghan ke-ong lo, pumi an ne kevang hedi. Sendal nang dong chu, nang dong chu. Chisimar pui tame mati ne tovar he. Lahai le apor kedo lang ma neng, nang-ik aphan keso kachelang alok si ho pumat lo. Non te keso koson lo? Kom ke lo, pusi doprong lo, kechelang chelangji anta chelang lap lo. Ningve ningdap aphan ta sang imu ta ave. Oi. Inutvet amonit ke koson lo ma pulo si. Neng thang ok o di fan ave ma hem arlo lo. Fan abang ke ave neng, hijab abang kedoji. Yang po. Ning me, jo la nangni aphan hijab an pitha. La nangni aphan pinu jo. Oh. Dah ha pu jo mo de. Chinam ta neng, nang hem ik ke nang chinghon pik aro. Oh. Oh, bag ta kimi nutun bo ne. Iya, kimi. Sera sona kedoi. Arnisi ala Diphu market along he. Oh. Nang ik si nang vanpilok le ne. Lang ma. Nang chinghon o, ne han he. La nang ik si nang pador plup lo, nail polish pen chenglok, ingtu kachihi he lipstick he. Oh. Pen chenglok. Oh, neng, ne ke lahai ke. Nangphan ne koson la chinam ta nang hem aso. Thangta avelo, hem si tot plak lo. Ne hem nang ik ke dengue keso chiklo ejon so si lo kapangji. Longle phelang si jor et lo, non anta meme, lahai le konatsi nang kevanpi thek alang mati ne. Dengue keso ha oi ne. Chinam ta dengue keso ke mensupi ke-up he neng, hala nang kehem ke mensupi do mati. Mensupi ke-up alang si pajun nangji. Athe dengue api atum ke keho chechak un-e mati di, lasi mensupi ke-up alang le pajun noi. Mensopi ta la alo abang de neng api abang kali. Lapu le kachini lor puson te ne chu pensi upi-et si kipi-et. Ai, ne, ne ta chinine detlo, ne ta dengue keso kelong hedi mepe melo. Kalang. La mensopi ke o block si junlo. Ante ne mensopi ke api alo kosonsi kepang thekthek? Mai so neng nang ta mensopi ke alo mati di, dingjoi mati. Lasi pangthek nangpo. Pi ha o. Mai neng ta mensopi athek dingjonji mati. Oh, lahan si kipu ne ke. Kalang, oh, pajun tha neng. Pajun. Oh. Arning ta kangsamlo ne. Ne ta dampo nang-ik aning thiakpo non lo nangchinghon o kali mo nangchinghon-i diatpo oi. Den te ne. Eh, kojirpo, dak si do ma nang? Ai ko. Konatsi thorlang ma neke. Keso ongsi. Mumalo. Hem asor abang ta pi ta cheman da ne ko. Unilo neke lasi thi jai pulo hem arlo. Keso puke dombok ke hinglo. Da hong kangsam chuphang mang da. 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 Ko, arsem le ke ta nang ni ta. To dak ni na to, to, to. Oko, nang chethekthe pin bisila, Marie biscuit nangvan pilo neke ho. Ba, ko Marie biscuit si nangvanpi ma. Oh. Kata biscuit pen sa ke arta van ta mele ko. Vanvedetlo di ko labang ke. Ne titi angko le angton nangvan kila mo. Hala tangka mujoi dak ne tihang long nai bat don phan ta van ta me. Boko nangphan thinon pele biscuit nangvanpi kali mati ko. Akaprek abiscuit ta dolang mati ko. Ladet kalilang mati ho. Ko keso ta nangtum ke di kithi nanglang ateng si kevang la ko. Kangchir kalang-iklo apot. Marie biscuit ta chonangkokpo ko yo. Sita ko Marie biscuit pen kata biscuit ke la ne kithi ahut ne tihang along nangbokdun sek nangnak titi. Ne ako kopisi chethanpo ma ho neke unilo. Oko chenam ma chenam. Nang keso arji dingpiklo pu. Kopi kesolo chenam ta. Oko non non chethang klub arjun longle ma. Dengja keso di ko. Ai ko, dengja keso le, buhai chilun bet cheta meme ko. Jirpo tong kevang ma, mati hi isi kevang ma. Dak arong sok doctor engineer angse ma ho. Oh, inut ta vangpo hu, mensopi alo krok chotha. Inut ta vangpo, buhi vet chera chotha. Komat alam lo ne karjupo. O ko keso lilo. Nangpathi nangtum. Mo kejut apor ke. Phege pen horsera ra. Chotun ra chotha po nangpulang nangtum. Oh. Oh. Ate ko, hala netum chechini a-doctor do tiko. Kelang ta hedi, mepik, alam kani teng sampik an tiko. Nang hala along chelang tha tiko. Komat doctor lo ko? Ronghang doctor tiko. Pass pame ma ko la doctor ke? LP pass thek longlo tiko ne lahan ke. Ko mo ke nangkelang bo ma nangketheng nangchok ke kalilo bo. Kalilo, chelang nam le chelang he. Oh, adim nangjat don than de non non lo ne si chak lo. Da, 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 da. Da, da, da.